meafale i se nofoaga fou o le a e faamautū i ai. O lo o i ai le loli a lau leitio po o le misia e mafai ona hire e fesoasoani ia te oe. E le gata o le sefe mai ai o au meafale ma uta mai i le timu, a o le vevela ma le asa foi o le la. O lo o i ai foi le lifi mo le lifiina o uta ma meafale mamafa. Faafesootai i le numera 758 0800 po o le email corey@fmradio.ws. Faafaigofie ia te oe ma sefe ai au meafale. Sole, e ke iloa se fale lipea i meafale Samsung? Uso, e kasi le fale o lo ua faalaisenia e faatau aku ma lipea kamaga o meafale Samsung. Oi ea, i fea? Se le Sab Mega Store i le kaulaga. E i ai foi le lako lala i Savaii e lakalaka ifo i le kou fale gaiga. Pusa aisa, microwave, masini kaga mea Samsung, la e maua uma foi. Uola, e maua ni kelefogi Samsung? Vaai, e fa ia faapitoa ma faalauiloa a Sab i kelefogi ma tablet Samsung i kaimi uma. Maua foi kelefogi Samsung J1 agai le J8 i kaukaugofie, oe nei e misia. Asiasi mai nei loa i le Sab ma isi a matou lala mo oloa Samsung e ne tau faamanieloto. Sab, o oe lava o le best. Check it, check it. A le taimi o le ua 13 minute le ua tea nei ia le 8 taimi masani ma le tatou kalabe le malu taeao ma le SAP. Faatasi mai foi se uso ia Folosaitu i lenei taeao. Ia ua foi nisi o tatou faalauloa e pei ona masani ai ia aso tofi o vaiaso taitasi e le gata i le tatou lala i Upolu nei faapena foi le motu tele ia Salafai. Ia e faatalofa atu Folosa, malo le folau manuia lenei taeao fou. Ia taeao manuia a fono mai atu lenei taeao matagofie i le alofa ma le agalelei o le Tama Lagi. Mafai ona tatou aulia mai lenei aso matagofie a sulumalie mai o le la. Moni. I ona timuga ia po anapo ia ae o lo o la matagofie mai lenei aso a i le alofa o le Tama o Lagi. Ia ae faatalofa atu i le suafa paia o Iesu Keriso i le paia ma le mamalu o si tatou atunuu o lo o faafofoga ma maimoa mai i lenei itula o le taeao, i le aiga Sa Levi, tina, tama matutua, uso ma tuafafine ua ala uso mai lenei taeao, ia aemaise foi uso ma tuafafine o nofo fale, a, ia le nafa tausiga o tina ma tama matutua, ia aemaise foi i le fanau ua aloso mai i aoaoga, ia aua foi le le agai atu foi i aoga aua foi le suega ma ai o lenei tausaga, faaiuga o lenei tausaga, ia malo ia te outou le faamalosi. Ia e faatalofa atu i le matou tamaitai Pule Sili, le afioga i le Tootooalii ia Tofi Laufiti Leaguai, ma si ona alii Atua Tagaloa Aumua Ming Leaguai, mo la taitaiina tatou kamupani, ua aloso nei taeao taliga tatou faleoloa, aemaise foi pulega uma lava o le tatou kamupani o le SAP, ia ma aufaigaluega uma lava ua alausu nei taeao e taliaina tatou lala taitasi, e le gata i nei Upolu, ia ma le i o le motu tele Salafai o lo o faafofoga mai, ia malo ia te outou le alolusu nei taeao. Ia faatalofa atu i aiga o lo o maua atunuu mao ua tunuini mai i tatou polokalame i lenei taeao i luga o tatou live tuusao le Talofa Mo i le Facebook page, ia aemaise foi i luga o tatou 88.5 o lo o faafofoga mai ai. Ia aua foi ni faalauiloa ma lau kamupani la taumafai e faapula atu lenei taeao ni oloa lo ua faapau latou tau, ia aua foi ni faiga faatau i lenei masina, ia ma la masina la ua olioli mai tua. Ia, ae faatalofa atu fono mai atu lenei taeao matagofie, fiafia le loto ua mafai ona toe tafaatasi i lenei taeao matagofie, Aso Tofi, ia aua foi ni faalauiloa mai lau kamupani talatalanoa ai foi i ni oloa ua mafai ona faapau latou tau, ia aua le nofo fiafia o le paia ma le mamalu o si tatou atunuu o lo o faafofoga mai. Ia faatalofa atu foi i tou pulega ma le ofisa nei, a le Talofa Mo, ia aua foi le faalauiloaina o le tatou faalauiloa mai lau kamupani o le SAP. Ia se faatalofa atu lena i lenei taeao Fono Maitu. Malo, faafetai. Ia, atonu o lea ua faafofoga le atunuu, ia ua faatulima foi le uso nei i lenei taeao. Ia, manatu lea, e leai se isi vaega, o vaega ia o lo o fia faafofoga i ai le atunuu, ia o le tulaga o tatou oloa ma ona tau, ia ma nisi o faalauiloa ua agai i ai le tatou faleoloa o le SAP. Ia, ae lafo atu ia Folasaga i lenei taeao. Ia, tai lava Fono Maitu, ia masalo na ua nofo silafia le paia ma le mamalu o si tatou atunuu i tatou faalauiloa ua maea i le tatou flash sale, ia, e fiafia e faailoa atu, ia ma faamalulu atu foi i le paia ma le mamalu o si tatou atunuu, ia, ua faatoa maua ia le tatou flash sale. Ia tatou flash sale lea sa amatalia i le aso 20, le aso Gafua o le vaiaso na tuanai. Ia, lea sa faamaea le aso 27 o le vaiaso lenei. Ia, e ua maea la tatou flash sale, ua toatele latou, ua o le tatou flash sale sa faaalu i tatou packages. O le whiteware ma le home appliances ma nisi foi o vaega o isi tatou oloa. Ia ua maea la, e faamalulu atu, ua maea la ia tatou flash sale. Lea sa faamaea le aso Gafua, ma le aso mulimuli lena. Ia, a o le tatou promotions ia la tatou talanoa i lenei taeao, ia le itu o le tatou electronics, ia aemaise foi nisi o vaega mai tatou whiteware, ia home appliances, ia ma le furniture. Ia o le tatou promotion la, o le tatou 30th promotion. 30th promotion lea sa amatalia le aso ananafi, le aso 29, ia ae faamaea la le aso Tuanai. Lona uiga, toe ao nei, taeao, ae faauma mai le aso Tuanai, le aso muamua o Novema, ia le tatou special lea o le 30th promotion. Tele ma anoanoai a tatou oloa, ae o le a taumafai e faapupula atu nisi foi o oloa ua mafai ona faapau latou tau, ia aua foi ni faiga faatau a le paia ma le mamalu o si tatou atunuu o lo o faafofoga mai. Fono Maetu, ia e tele ma anoanoai a tatou faalauiloa, e eseese lava ia latou tau i faalauiloa taitasi. O le tatou 30th promotion la, ia ua i ai electronics ua mafai ona faapau latou tau pei o le tulaga pei ona i ai ia tatou telefoni, keypad. Pei lena saunoa atu foi, pe faasoa atu foi lava i aso tuanai, e i ai foi special sa faaalu ai. Pei la o le tatou flash sale, lea sa 60 ma tupu lea na pau ai. Ia lea la ua faapau i le tatou 30th promotion, aua ona na o le 4 aso, e $59 tatou Nokia keypad lea phone, e aoga mo tinā ma tama matua, e aoga foi mo tatou le faigaluega i le auala construction, ia aemaise foi e le kise, tama le faafaigofie, ia engineer e faigofie a, na le faaaoga le keypad e text ai, vili ma le kape. Aua a faaaoga lau telefoni slide foi gale, ia ua uma ifo ua maosiasia, ia ua le mafai loa lea ia ona toe faaaoga le screen. Tama lea, faafaigofie ai foi le galuega mo tatou. Ia na le ki a, vili, kape. Pe pau foi ia, ia e tago atu lava la e okay ia le telefoni. Pau le mea aua ne i susu se vai. Ia o le tatou telefoni la lea, ua uma ona unlock, tatou Nokia keypad phone. $59 mai lana tau masani $99. Mo foi tatou special mo tatou Samsung, A35, A34, A25, ia, ma isi tatou faalauiloa o le tatou telefoni o le Poco C71, ia latou fua ai ma le headphone, ia, o lo o pau i le $429 mai lana tau masani $629. O lea e alu foi tatou special ma tatou smart shooting gimbal, ia ma le ring light. Ia e aoga mo tagata e fiafia fai live i luga o latou Instagram, aemaise foi Facebook, ia po o latou TikTok, ia o lea e pau i le 299, mai lana tau masani 410 i le package lea, e lua oloa i le tau le tasi. O le isi tatou package mai le tatou 30th promotion, o le tatou voice recorder, ia ma le tatou USB, o le 128 flash drive, USB flash drive, ia e 279 le pau ai, mai lana tau masani $315 i oloa ia e lua. Le maua foi tatou selfie stick and tripod, ia e $89 le pau ai, mai lana tau masani 120. Tulaga pena i tatou smartwatch, Hero Band 3 smartwatch, $65 le pau ai, mai lana tau masani 120. Manatua tatou smartwatch ia, e mafai ona tau ai lau heartbeat, heart rate, monitor ai le heart, le blood pressure, ia aemaise foi ia joggings, ia taimi e o lou savali, o lou o lou tamoe, ia aemaise foi e mafai ona siati ai lau messages i luga o lau telefoni e connect ai lau smartwatch lea. Ia $65 le pau ai, le faapau ai le tatou uati lea i le tatou 30th promotion. O le isi tatou faalauiloa, ia o tulaga pena i ai tatou TV, smart TV, 32 inisi. Ia, e $550 le pau ai i le tatou 30th promotion mai lana tau masani $799. Me'i mai i le tatou 43 inisi Smart TV Clicks, $899 le pau ai mai lana tau masani 1299. O le isi tatou faalauiloa o le tatou TV Smart TV Clicks 55 inisi, ia le pau i le 1250 mai lana tau masani $1999. tele lava le faamama-avega mo i tatou. Lona uiga, ia sua atu i totonu o tatou faleoloa pe te asiasi i luga o le tatou SAB page, tagatagai e tatou oloa nei, fai e lou filifiliga, ae sua atu i totonu e fai lau faatau. A, ia pe te vili foi i aiga o mau atunuu mao, ia po o uso ma tuafafine, po o lou aiga o lo o mau, o lo o faigaluega galuega faavaitaimi, ia, e faatau mai i luga o tatou online service. Ia e piki lava i nei, a, faafaigofie ai foi le tatou galuega, ia aemaise foi galuega o lo o, e lo o nafa lafona mai o le seleni, ia e faafaigofie la ona faatau luga online service, ae piki lava i nei. A, mafai foi na ofa e matau le auaunaga o le keliva, e, ia, e fai lava le tou tala ma le tatou online service, ia po o le a le faiga, ia e mafai e matau keliva ia tatou oka. O le isi tatou falauiloa o tatou laptop, HP standard laptop, e aoga mo personal use, ia aemaise foi mea aoga a le fanau i le universite, ia aemaise foi ia le fanau o lo o faapena ona fia fai latou IA, o latou project foi ngai. O le i ai laptop e type ai ma mafai ona ave e print. Ia, e alu atu ai ma le ato e teu ai le laptop, ia ma le tama lea o le wired mouse, ia le pau i le 1750 le tatou package lea. Mai lana tau masani 2629. Manatua la ua pau le tau a le tatou laptop lea, alu atu ai le ato, alu atu ai ma le flash drive, le tatou mouse. O le isi tatou falauiloa o le tatou camera, indoor wifi camera, ia aemaise foi tatou solar panel. Ia, tama lea e faaalu e ola le solar ia le tatou camera lea. E fafana e le solar. Lona uiga, e le tau le faaaogaina le tatou elekise, e le tau le alu ai le elekise e fafana ai. Ia, a o lea e faaaoga le panel lea o le solar e fafana ai le tatou camera, ia ma faaaoga ai ma koneki ai i le tatou telefoni. E $599 le pau ai mai lana tau masani 699 i le tatou 30th promotion. Ia, o isi tatou falauiloa mai le tatou 30th promotion na fono, ia o le itu o le tatou home appliances. Ia, tele ma anoanoai tatou home appliances, pei o le tatou auli, e $45 le pau ai mai lana tau masani $85. O le tatou microwave, 30 lita, ia le pau o le $330 mai lana tau masani $550. Maua foi tatou 20 lita microwave, o le ituaiga tā lea o le Chevy ma le Colex. Ia, e 220 le pau ai le 20 lita lea mai lana tau masani $380. Maua foi tatou onaumu mataafi lua, maua le itu o le glass, ia ma le alumini. Alumini le pau i le 119. Ua uma ona tuuina ai i totonu le fanaau, ia aemaise foi le tama lea e koneki i le kesi. Ia, o le pau i le 119 le alumini mai lana tau masani 165, ae manao la le glass, ia le pau i le 149 mai lana tau masani 210. O le isi tatou faalauiloa o le tatou onaumu freestanding full electric four burner, po o le tama lea alu i le uila, elekise, e mafai ona kao ai lau, lau ham, kao ai lau moa, kao ai lau mamoe, kao ai lau pipi, po o le a lava ia kuka e eseese te kao ai lau pai, pastries. Ia, e 1299. Le pau ai mai lana tau masani 1650. E maua foi tatou onaumu malapoa lea five gas burner. Ia, o le tama lea e lima mataafi, ia ma le oveni i lalo, tama lapoa lea, mafai ona kao i lau size 2. Ia, le loma nei aso fiafia. O le pau i le 1599 mai lana tau masani 1850. Tulaga pena i ai isi tatou falauiloa o le tatou furniture, ia tele ma anoanoai tatou furniture. Le maua ia tatou sofa beds, le pau i le $669 mai lana tau masani 950. O le isi tatou sofa bed le pau i le 830 mai lana tau masani 1250. O brands nei o tatou furniture lea e oka mai ai i Amelika, ia New Zealand ma Australia. Ia lea la e tele tatou ma anoanoai ia tatou selections e te susu atu ai i totonu ma fai ai lau filifiliga. Tulaga pena i ai ia tatou outdoors furniture, ia o le pau ia le tatou outdoor lea 4 piece, ia ma le sofa set with cushions, ia $999 mai lana tau masani 1450. O le isi tatou outdoor le pau le 699 mai lana tau masani 1250. O le tatou bookshelf with glass, ia le pau i le 480 mai lana tau masani 780 e teu ai kusi, ia po o a lava ia mea e fia display mai ai. Ia o le pau ia tatou oloa nei, tatou TV cabinet, faatu ai i luga lau TV, ia 450 le pau ai, latou a mana drawers na, e teu ai tonu tusi po o a lava, ia ma remote. Ia mai lana tau masani 650. O isi tatou falauiloa, pe o bowl, strip bowl, soup bowl, ia le pau le $6, mai lana tau masani $8 i le pau e tasi. Tama lea pe ceramic, tama le makaekae. Ia, o le pau la le $6, mai lana tau masani $8. E maua foi tatou seti table tops, ia, dinnerware set, e latu ai le ipu sasa, le ipu ai, o le ipu ti, o a lava. Ma le pou, e supo, ia le pau le $85 le seti lea, mai lana tau masani 135. Maua foi tatou coffee table, le pau le 280 mai lana tau masani $450. Le maua foi ia tatou cloth lines, ia, tama lagu mea mata, tama lea ua uma ona ready made. Ia, na le vatu a faatu, pau mea ia fai ia se pu foi na le vatu faatu ai ia tatou cloth line lea. Ia, e le pau i le 1150 mai lana tau masani 1299. O le isi tatou cloth line tama laitiiti, ia e 750 le pau ai mai lana tau masani 850 i le tatou 30th promotion. Ia, le maua foi tatou healthcare products, pe a faapea na te tausailia se healthcare products, le maua tatou special mo tatou wheelchairs, ia ma tatou moega, moega manual multi-function hospital bed. Ia, pe a faapea na e tausailia ia se moena fomai mo tinā ma tama matua, ia aemaise foi se wheelchair, ia le pau tatou wheelchair 550 mai lana tau masani 750. Ia, o isi tatou, o tatou walkers, ia aemaise foi ia tatou canes, po le tootoo. Ia le pau le isi tatou tootoo le $14 75 sene mai lana tau masani $30. O le isi tatou falauiloa, o tatou IV stands, ia e 110 mai lana tau masani 350. Maua foi tatou rehabilitation gloves, ia machine, tama lea le faaminoi ai ia tatou lima, tamatamai lima. Pe a faapea lea sa maua oe le mai lea o le stroke. Ia le maua tatou gloves lea e masini e mafai ona faaminoi ia le faaminoi ai ia tatou musele. Tama lea e mafai ona exercise ai ia o tamatamai lima. $384 le pau ai mai lana tau masani $480. Ia ma tele mananao i isi tatou loa fono mai tu pe se faafesili ia e le te agai atu se ta sina ta malologa e te toe faaauau ai. Leai, te manatu manaia o le manaia o le faalogologo e malamalama ai foi. Ia, ae leai se vaega o le tatou 30 promotion e lei e laiti lava nei oloa e le i oo i ai. Ia, a o le silasila ma le maimoe i le atunuu, tele naua nei nisi vaega taua e ao ona e silasila totoa ai, pei ona taumafai le uso e faamanino atu. Ui o lea, ia, o le a ta see atu loa la i sina ta malologa, ia, se i ta se tatou pese. Ia, a foi mai, ia, ona toe faaauau lea o le tatou polokalame. Ia, ma le uso ia Folosaitu i lenei taeao, aemaise aua ne i misia e le gata i le tatou promotion lea e 30, ae faapena ona isi a tatou faalauloa, ia, ua olioli mai.